Assalamualaikum warahmatullah warahmatullahi wabarakatuh Sir Yaqub Forum um, ngal be kontong ngal be kontong kontoro be dan nasiru wala am um, Watambirin kola wala eh, badin uh, Puru malako ka Konoto dia di nyola Meng uh, kila la lomu sallallahu alaihi wasallam Kila nyumma ganyin bange ako حدمادو حد سومندا واعتوني ولد إما سبابة الكولا وإما ولا رو لا حول ولا قوة إلا بالله بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله صلى على, على, محمد, صلي على محمد بسم الله الرحمن الرحيم لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم a ko wolun tilo muuma be fewo fe nin axa tara ma sibolem ani torayalem itemarigi wolun tilo kono alabuke jerindi walaburay ni i xaa fo wularole fana fo jai fanoe kela itemasibo nin tooro itajele ñalar yo ingkammala ko ako itemarigi fana jaiwo tiloeboyla niaxatara e xafo soma jai tiloe boyla ako malaykol sitara yiro tutuleye arjano kono arjanno gadinole kono anndum isataraenke yaata watoo wati ako fewwo yiroñing digo domo ni duna arjanna yiro digo domo a satara dumn ta arjannale ka tun nimanndum arjanna kono ita ardjanna yiro ita domonola oto kam mala ko mbadigol um si wo fanan bulatna hakkilo na mirayal to anena kukotaol to kaa jeg go alhamdulillah kulom ni men hakkiloman mbaala isa karan hannun agha tare ta marigina da doku dula ta fan silandin je bayar kula wala fitna kula wataninwati ikanyin karang alala makwai rokan a altalar manso ma makwai ila silandalu manzatan lasiki st jela. yin agha tare bai dula da fernan tohi mantar larin jela masu bolak kewola komen 10:10 a ka karang. tumado ini la dim bal muumé be alale makoyro kan alasa al kisika al tanka atal be tarlamolae dor bari ma aaisiilaramaniirahim la haula wala quwata illa billah alaliilaim si aasomaawulaaana i aaanamme kammalako albadinmalama yaquba siisé mbafalal bako السلام عليكم ورحمه الله وبركاته